će reći to je neki bes koji je sabijen duboko u meni. A istina je da ništa drugo i ne znam da radim. Ja sam tebi sredio meč za idući vikend. Ti mene nisi slušao ništa danas. U zatvor si me doveo. Treba mi pomoć. Imam meč za 20 dana i ako izgubim, to je kraj. Trojanska Moldova. Koliko je borbi imalo do sad? 2. Știi că nu mă interesează luptele vechi. Meni je bar jedan dobar razlog zašto vi se trenirate. Strah me. Borit ćemo se u Megdanu. Želiš da gini u borbi, ljubim te. I nemoj više da živiš u prošlosti. Znaš kako ljudi dolaze na te borbe da vide kako neko pada? Tebe ljudi dolaze da vide kako ustaješ. Znaš koji je Cezaru jedini neostvareni san? Da bude gladijator, brat moj.